tawifel tein chim khawh a si. Christian tipil timi hi Christian baptism hi aho nih dah tuah ding in nawl a pek? Aho sinah dah nawl a pek? Timi kha a biapi ngai. Kan Biakam Thar Bible ah kan hmuh bantukin Johan Baptist kha um i Johan tipil peknak. Johan baptism kha um. Asinain Christian baptism cu Johan Baptist bantuk kha a si lo tikah aho nih dah Christian baptism hi a chim i aho sinah dah a chim timi kan theih ahcun biahal atu biahalnak hi a fiang ko lai. A ngaingai ti ahcun kan Bible a fel tein a um ko. Matthai dal 20 le dal 8 cang 19 nak kan rel tikah Jesuh van a kai lai tiah vawlei vialte kal miphun vialte kha zultu va ser hna u law Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipil va pe hna u tiah Jesuh nih van a kai lai ah chimmi si. Cucaah cun Christian baptism cu nawl a petu kha Jesuh a si. Cun ahodah nawl a pek hna timi kha kan zoh ṭhan tikah a lamkaltu bak khan si. Tipil pe ding i Jesuh nih nawl a pekmi hna cu a lamkaltu si. Mah khakha atu lio holh ahcun lamkaltu hi pastor kan timi kha a si. Cucaah cun tipil cu Jesuh nawlpek ning tein lamkaltu hna nih zumtu kha Pa, Fapa, Thiang Thlarau min tipil an pek. Kha Jesuh nawlpek ning a si. Le a mikip nih kan pek lai timi hi cu Bible ning a si lo. Kha kan theih fel